Dwi yma yn Hiroshima, Japan. Mae'r syniad fod un bom atomig wedi ollwng mewn wyren yn gallu dinistrio dinas cyfan a lladd dros 140,000 yn ddychrynllyd. Rwy'n falch bod yma heddiw yng nghofeb plant ym Pharc Heddwch Hiroshima i osod adar papur gan blant, Ysgol Treganna Caerdydd a phlant Federasiwn Dyffryn Dilais Corris a Pennal, a gafodd ei ysbrydoli gan sori Sadako a dwi'n gosod nhw yma ar ei rhan. Mi blethodd Sadako 1,000 o adar papur yn y gobaith byddai ei dymuniad ola cyn iddi farw o fyw mewn byd heb arfau niwclear yn cael ei wireddu. Mae stori hi'n plethu gyda neges heddwch ac wyllus dar Urdd, neges sydd wedi bodoli yn bron i ganrif gan blant o bobl ifanc Cymru sy'n parhau i godi ei llais a gobaith am byd heb chasineb a trais, ond llawn ffydd, cyfeillgarwch, cariad a heddwch.